khoroksa Twiprajwk Bwsai Kerosene bulwi sogi bwthajwkna naikha patikha unokoti hangkor Nepaltila amchaio sawi mankha hamjaklaino Munendra reang bwsajwk gental bati reang wansatofani borok Pintu Dev bai kaichaklai nukhong khalaimani 3 January talni chiba salmari diponi damchi nei tamani jorao Bwsai Bwsai Pintu Dev bihik gental bati reang no kerosene bulwi gaslight bai sogi horpnangai bwthana naikha Bwsai agi bowasa bwthana naikha haipano sepmayani bagai bwthari malia hwnei burini khuktuino sawi mankha nok arni bororok termama bai khamjak gental bati reang no kulai sak hamnogo tuwi pheke hane saka কয়টা সময় ফুঙ্গো কয়টা সময় বথনাই সাবো হ্যাঁ নন বথনাই সাবো এরপরে কেরসিন লুকলে খাতা Kerosene luya no soktai bobo. Bonito no go kerosene luya nice photo. Gaslight by. Sorry bo. Mo angkai ni mo kai maya. Mo. Uri na kere. No sinyo to bula no le mo okay ya bula nice to bo. Bo no soktai ya no nice to mo. Ai ne ajale mo boro phai mo sia no. Ano bole khanta ya busa anthui me ye Kesin botol bajar luklai na drum bai. Kerosene botol, plastic ni botol. No ganti oda na no go. No bisingo. No bole ano le tu ye se laya to wo. Pataro bubro khoi bukan no rom soklai ye tinanga bo. Bona no lem tu ano nixon diste ano la chumona tu iste ane troya mo. Nia horogo bom go bar balai. Me bola na je ni sem tu ni ye to ano sujuk maya ni se. Gental bati reang ni umur kawan no thamchi basu Bwsai Pintu Dev khoroksa auto driver Twiprajwk bukho gental bati reang ni sak khamai thangba kya tabuk Thanao kalaijak Khulai hospitalo sawi mankha agiuba gental bati reang ni Bwsai te khoroksa Twiprajwk buri bai kajagai nukhong khaja mumang bupha kure gental bati reang ni Bwsai Tabuk Nepaltila Thanao chobjak hne koktmani bisingtei sawi mankha